Kichis cheqapuni chari, kunan palabrata ñawirisunchis. Uj kaj Corintios librota 15 t'aqapi. 15 uj chislayninmantapacha. Kunanqa hermanos yuyariykichej evangeliomanta willasqayta, mayqentachus qankunapis jap'erqankichej, mayqenpitajchus sinch'ita sayashankichej, chaymanta sichus chay willasqay palabrasta jap'ikunkichej chayqa salvasqa kankichej. Mana jina chayqa qhasillapaj creesqaykichejqa kanqa. Ñawpajta tukuy imamanta astawan yachacherqankichej imatachus ñoqapis yachakusqayta Cristo juchanchejrayku wañorqa, Diosmanta qhelqasqapi nisqanman jina. P'ampasqa karqa, kawsarimporqataj kinsa p'unchayninman Diosmanta qhelqasqapi nisqan jina. Chanta rikurerqa Pedroman chaymantataj 12 apostolesman. Chay qhepata waj hermanosmanpis rikurillarqataj 500 kuraj tantasqa kashajtinku. Chaykunamanta ashkhas kawsankuraj, wakintaj wañupunkuña. Chaymanta rikurillanqataj Santiagoman, chay qhepatataj tukuynin apostolesman. Tukuymanta qhepatataj ñoqamanpis rikurillawarqataj. Sullusqa wawa jina kashajtiypis ñoqaqa apóstoles ukhupi aswan juch'uypaj qhawakuni, manataj apóstol sutiyoj kanaypaj jinachu kani. Diospaj iglesianmanta tukuchiyta munaspa qhatiykachasqayrayku. Chaywanpis kunanqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku imaynachus kasqay kani, chay k'acha yanapaynintaj ñoqapajqa mana qhasipajchu karqa. Ñoqa tukuyninkumanta aswan sinch'ita trabajarqani, chantapis mana ñoqapunichu, astawanqa Diospaj k'acha yanapaynin ñoqawan kashan chay ruwarqa. Chayrayku mana imananchu ñoqapis paykunapis kachunku willarajkuna, tukuyninku kay evangeliota willararqayku, ajinallatataj qankunapis chayta uyarispa creerqankichej. Sichus wañusqamanta Cristoj kawsarimpusqan willakun chayqa, imaraykutaj qankuna ukhumanta wakin ninku wañusqamanta kawsarimpoyqa mana kasqanta? Kaykama ñawirisunchis. Juchasninchejrayku Señor wañun crucificasqa, chanta paytaj kinsa p'unchayninman kawsarimun, ñoqanchis ukhupi pay kawsasqanchejrayku manchay gracias qonchis. Ñoqa juch'uymantapacha iglesiaman rerqani kallpachakuspa, juch'uy kasaspa, waj chajrasman yaykoj kani mikhoj, chantapis concienciay chayta manchayta qhatikachawaj, ñoqa t'ukurej kani juchasapa kasqayta. Juch'uy kasaspa 10, 11, 12 watayoj kasaspa chaymanta ñoqa Bibliata ñawiriy qallarini. Bibliapi ima palabrataj qhelqasqa kasharqari? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kayqa cheqatapuni ñoqaqa askha imasta ruwarqani sajrasta, runaj wasisniman, runaj chajrasninman yaykoj kani, kakita mikhoj kani, ñoqa infiernoman rinaypaj karqani. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinata 23pi qhawarinchis chayqa, tukuy runas juchallikusqankurayku, tukuy runas juchallikorqanchis, ñoqanchis mana janaj pachaman rinanchispaj jinachu karqanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku kaypi tukuy chukusqa kashankichis, mana kanchu ujllapis mana juchallikojqa. Ñoqanchisqa wañunanchispaj, t'unasqa kananchispaj karqanchis. 24pi imatataj ninri? Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Juchamanta kacharichiwanchis. Señorpaj gracia nejta qhasillamanta ñuqanchista justos niwanchis. Kayta yuyaynichisman churaspa yuyaykachaspa manchay kusisqa kasani. Tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta juchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Ñuqa huch'uy kasaspa iglesiaman riq kani, saqra imasta ruwaq kani, kakita mikhuq kani, llullakuq kani, maqanakuq kayku. Ñuqaqa huchasapa karqani. Pero kay palabrari Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Kacharichisqa ima niyta munan? Huchaman kacharichisqa kasqa mana huchayuqña kanchis. Ñuqaqa infiernoman rinay karqa, mana ñuqaqa maldición hap'inaypaq hina karqa, t'unasqa kanaypaq karqa, pero kay palabrata ñawirispa manchaytapuni muspharirqani, t'ukurirqani. Justificasqa kaspa qhasillamanta gracia niqta Cristo Jesusninta huchamanta kacharichisqa kasqayrayku. Justos niyta munan mana huchayuq kasqanta. Pi? Dios. Mana kanchu mana imata ñuqanchis imatapis ruwanchischu, nimata qunchischu, pero Jesús ñuqanchis niqta wañun. Diospaj gracia niqta qhasillamanta chiqan runasta ruwawanchis. Ñuqaqa chiqatapuni may yuyarikunichu 13 wata, 12 watayuq kasaspachus masisniywan tantasqa kasaspa mikhuq kayku kakita, manzanasta, chayqa runaq chakranpi kasarqa. Askha imasta saqra ruwaq kani, chayrayku askha huchayuq kaq kani. Hinapis ñuqana kani huchasapa kani, huchasapa kani nispa Bibliata ñawiriq kani kanpis, kayniqta ñuqa ñawirirqani. Tukuy huchallikusqankurayku Diospaj hatun k'anchaynita mana taripayta atinqankuchu, ni imaynamanta taripay atinkuchu Señortaqa. Hinata ñawirispa nin, hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús wañuspa crucificasqa, payqa huchamanta kacharichiwanchis, chiqan runaspaq qhawasqa kanchis chayniqta. Imarayku pay chiqanyachiwanchis? Ñuqanchisqa mikhuna, llullakuy. Ñuqaqa saqra imasta ruwasqani runa masisniywan. Huchata mañakuq kani, oraq kani. Pastorpis huchamanta perdón mañakuq. Chantapis saqra imasta ruwani, Señor suwakuni, huchasapa kani, huchasniyta pampachay, hinata ñuqa oraq kani. Hinata ñuqa orakuq kani, hinapis huchasniymanta hucha pampachasqa kananta mañakuq kani. Imatataq Bibliapi ninri? Señorqa Señorpaj gracia niqta qhasillamanta ñuqanchisqa justificasqa kanchis. Chiqatapuni kaki mikhuy, manzana mikhuy, sut'itapuni imata ruwasaq niq kani. Kay palabrata ñawirispa runaqa chiqan runapaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Diospaj gracia niqta chay Señorpaj gracian justificawanchis. Ñuqa chunka kuraj watayuq iglesiaman rispa ñuqa nirqani mana juchay kanchu nispa. Qanqa nichu juchallikurqanki? Nichu qanqa llullakunki? Nichu suwakunki? Ari, jinamanta jatuma ruwarqani kanpis chiqatapuni. Jinapis kay palabrapi manzana mikhuy, kaki mikhuy, mana tukuy imata willay atiykichischu. Uj kuti karqa uj chajra wasi qayllapi mani chajra karqa. Masiytaq niwarqa haku manita mikhumunachi nispa rirqayku. Manita pallasarqayku chay chajramanta. Ñuqataq nirqani mana tataypaq chajraman mikhunanku munarqanichu chayrayku vecinoqman haku nispa nirqani haku haku nispa mancha mancharikuq kani dueñon hamunqa chayri y imataqa manchachikunki qampataqa nispa niq hina ñuqa pantaykusqani tataytaq hamuspa nirqa pichus chay chhika manita apakapun chajranchismanta ñuqata k'umuykachallarqani. Ñuqaqa ñuqaqa nirqani vecinoq chajraman rinaykuta pero ñuqa chajraykuman apaykusqani chayrayku masini qankunaqta nispa nirqa. Ñuqaqa nisqani chajraymanta mikhunankuta. Ñuqa yuyayniypi karqa vecinoqta kasqanta. Jaqay tiempopi ma imapis karqachu mikhunapaq tatayqa jinamanta manichaq tarpurqa ñuqanchis ñuqayku mani mikhunaykupaq. Chayqa qayllalla kasharqa Napton mayuman qayllalla wasiman karqa chantapis tutaña karqa tatayqa carritonman churaykuq manita ñuqatataq chanta churaykuwaq chay cuerdata jap'inaypaq wasiman chayaspa laqhaña karqa uraykurqayku chaypi mikhuq kayku jinata karqa mani askha mikhuy wasipi karqa escuelitaman rispapis askha manita apakuq kani bolsilloypi chanta masniymanpis chayta quriq kani. Kay kawsayniyta qhawarispa kay kawsay ñuqa kawsasqayta chiqatapuni Señorpa ñawpaqinpi Jasa ñuqa kay tukuy kayta willay atini jinapis ñuqa askha kutita pantani askha kutita juchallikuni tukuy jaqay juchasqa manchayta sunquyta ñit'iq chayrayku ñuqa Señorpa ñawpaqinpi oraq kani Señor pampachay juchasniyta. Jinapi uj p'unchay Bibliata ñawirispa ñuqa t'ukurarqani. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chaykama chaykamaqa mana janaq pacha Diospa gloriaman chay atinkuchu, pero 24 nin jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señorpa gracianeta qhasillamanta justificasqas kayku. Kayqa ima niyta munan kay? Imatataq niyta munanri? Kaypi sutitapuni ñuqanchisqa juchallikurqanchis jinapis Señor Jesusqa remisionta quwanchis Señortaq juchasniyrayku wañun juchasniyrayku wañun salvawan. Diospa gracianeta qhasillamanta Señorwan oqsupar manaña juchayki kanchu qanqa chiqan runa kanki chayta niy munan. Jaqay tiempopi tukuy iglesiapi pastor niq Ay, juchasninta pampachay, ancianopis juchanmanta perdón mañakoj, tukuy mañakoj kanku perdonta juchasninkurayku, umankuta k'umuykuspa paykunaqa juchamanta perdón mañakoj kanku. Jinapi uj p'unchay ñuqa Bibliata ñawirispa, imatataj nin Bibliapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta nin, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús juchasninchikrayku wañun, chay ratopi payqa juchasninchikrayku wañun, juchaypi juchasninchisqa pampachasqaña. Señorpa graciannejta cheqan runaspa ruwasqa kanchis qhasillamanta. Señorqa sajra imasta ruwaspa, runaj chajramanta kakita mikhuspa, kayqa mana mana allinchu kashan kay willanapis, juchallikuspa imatataj nin Bibliapiri? Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Diospa graciannejta Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista qhasillamanta. Kunan p'unchaypi ashkha runas kunanqa waqasanku chantapis juchasninkumanta perdón mañakusanku, jinapis Bibliapeqa imata niwanchikri? Cheqapuni juchallikunchis jinapis rescatanawanchispaj chaymanta Señorqa cruzpi pay wañun crucificasqa, Bibliapi jinata niwanchis. Chayrayku juchasniyrayku wañun chayqa juchamanta kacharichiwan. Chayrayku iglesiaman rispa, sajra imasta ruwaspa, ñuqaypata askha juchasniy tiyan, ñuqa infiernokuman risaj, mana ñuqa chaymantaqa iskayarqanichu, pero jinapis kay Bibliata ñawirispa, Diospa palabranpi, Bibliapi palabraqa Señor Jesús juchasniyrayku wañusqa crucificasqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Gracia kashan qhasilla kashan gratis niyta munan. Qhasillamanta juchasninchis mayllasqa kashan Señor niwanchis justo kasqanchista manaña juchanchis kasqanta niwanchis justos kasqanchista. Bibliata ñawirispa pastor anciano ninku juchasapa kasqanchista. Uj kutin ñuqa domingota mana ñuqaypata qolqey kanchu, jinaman ñuqa busman wicharerqani uj p'unchay. Pulpitupitaj nerqa, Ocsupar qanqa busman wicharinki, kunanqa castigasqa kanki. Imata pay nisanri? Mana Santa Cenapi participay atinkichu. Ñuqaqa manchayta phiñarikurqani pastorpa ñawpaqenpi, paypaj wawanqa escuela Sonsancmanta mana allinchu karqa, payqa Degoman kachaj. Sapa sábado busman wicharispa paykunaqa Degomanta jamunku Sonsankama. Astawan karu chayqa kankanpis, chanta servicio tukuytawan paykunaqa mikhunku, chaymanta watejmanta busman wicharinku, jinamanta Degoman kutirinku. Sapa domingo paykuna wicharinku. Ñuqari jinallamanta willarerqani chaymanta castigawarqa, manataj Santa Cenapi saqerqachu participanayta. Kay fe kawsayta apaspa Ñoqa tukuy chaywan tinkorqani. Chay ratupi ñoqa askha kutita Bibliata ñawirini. Ñoqa Bibliata ñawirisajtiy tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Sut'ipuni kashan juchallikusqay. Señor Jesús wañun juchasniyrayku. Juchasniy jinamanta mayllasqa kashan. Dios niwan ñoqata juchallikuni kanpis qhasillamanta Jesús wañun cruzpi y niwantaj justo kasqayta niwan mana juchay kasqanta. Ñoqaqa mana kay palabrata allin riqsirqanichu saqra imasta ruwaspa ñoqaqa juchasapa kani juchasapa kani nej kani. Jina chunka wata kuraj kasaspa kay palabrata ñawiriy qallarini. Tukuy juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasku kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku, chayrayku Señor Jesusqa, Señor Jesús niwan justo kasqayta manaña ñoqaqa juchasapachu kani. Runas iglesiaman jamojkuna tukuy nej kanku juchasapa kasqankuta ñoqataj paykunaman nerqani. Señor Jesús niwanchis justo kasqanchista nichu justo kasunman chayrayku Señor Jesús wañun juchasninchirayku jinamanta juchasninchisqa pampachasqaña. Kunanpis Coreapi kurajnimanta iglesiaspi chaypi miembros kajkunata yachachinku juchayoj kasqankuta paykuna confesakunankuta. Bibliapi cheqatapuni ñoqanchis juchallikunchis jinapis Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi qhasillamanta ni ima ruwaspa mana qolqetapis paganchu. Señor Jesusqa juchasninchista pampachanña chayrayku qhasillamanta ñoqanchisqa justificasqa kanchis. Kayqa nichu k'acha? Chayrayku runa masis askhas kharkatinku paykunaqa ninku juchayoj kasqankuta imataq kanmari infiernoman rinqanku chay kunanpis mana allin yachanchischu jinapis juchayoj juch'iy kasaspa askha juchayoj kaspa waqaj kayku. Cheqatapuni Señor Jesusqa jamuspa kay jallp'aman juchasninchirayku wañu Diospa gracianeta qhasillamanta justificasqa kanchis. Jinata nin cheqan runapaj qhawasqa kasqanchejta. Ñoqaqa chunka watayoj kurajniyoj kasaspa iglesiamanta runa kajkunaqa mana munawajchu kanku ñoqaqa kayta manchay nej kani. Uj supar ima creekun pastorchus nin juchasapa kasqanta imaraykutaj pay justo kasqanta ninri. Ñoqa Bibliapi qhawarini kaypi sut'itapuni nin ari ñoqaqa juchallikuni kanpis jinapis Señor Jesusqa juchasniyrayku pay wañun juchasniyrayku pay wañun. Pay juchasniyta pampachan cheqatapuni manaña juchasniy kanchu cheqapuni chari qankunapis kikillantaj ari. Cheqatapuni ñoqanchisqa juchallikunchis ñoqanchisqa maldecisqa kananchispaj jina karqanchis Señor Jesús jamuspa. Juchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun. Cheqapunichari? Imarayku pay crucificasqa wañurqari? Juchamanta orqhonawanchispaj payqa wañun crucificasqa cruzpi. Millay juchamanta llimphuchawanchis. Amén. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Juch'uymantapacha kayqa ñuqa yuyaykachani. Ñuqa yacharqa ñuqa juchallikorqani kanpis. Pero Señor Jesús juchasninrayku pay wañun crucificasqa. Y juchasninmanta paganaqa pay pagarpayarqa. Paytajrí cruzpi pagarpayan juchasniymanta. Chayrayku 23 qhawarin chay tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Pero 24 nin jinaqa Diospa qhasilla k'acha Yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús kacharichiwanchis juchamanta, chayrayku ñuqanchis Diospa graciannejta qhasillamanta justificasqa kanchis. Runamasis, mana kay palabra pastor parpatachu, kay palabra Bibliapi kasan. Diospa palabran kayqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa kacharichiwanchis wañun cruz patapi, chantapis tukuy juchas ñuqanchispaj kanan karqa pay ñuqanchisnejta apakapun. Amén. Chayrayku Señor Jesusqa chay rato wañun crucificasqa juchasninchisrayku. Pay wañun cruz patapi ñuqanchiswan. Chayrayku kunan ñuqanchisqa manaña juchasapachu kanchis. Chayrayku Señor Jesusqa redención nejta Cristo Jesuspi Ñuqanchisqa justificasqa kanchis qhasillamanta gracian nejta. Niyta munan manaña jucha kanchu. Entiendenkichischu kayta? Manaña juchas kanchu. Señor chineo mana juchay kasqanta cheqapunichu kasan mana juchay kasqan kan nisqayqa? Jinapis runamasis askha iglesiaspi kunan p'unchay niwanku secta kasqayta. Imarayku mana ñuqapata juchay kanchu nisqayrayku. Jina Bibliapi qhelqasqa kashan tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runamasis, qankuna juchallikorqankichis, jinapis manaña juchasapachu kankichis. Dios kachamun Churin Jesusta, payqa juchasninchista q'epirikuspa cruz patapi wañun crucificasqa. Tukuy pago kay juchasrayku pay jap'ikapun. Juchallikorqanchis imata ruwananchis tiyan kunan feywan chayta ari ninanchis tiyan Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku ñoqa chaypi creyeni. Amén. Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku chaychu cheqa kaj kashan chayqa tukuy juchas ñoqa ruwasqayqa Señor Jesús cruzninpi kayqa mayllasqa kashan. Amén. Kay kawsayqa manchay k'acha. Chay juchasta q'epirikuspa, Señor llullakuni, kakita mikhuni, runaj wasinpi suwakuni, sajra imasta ruwani, chay juchasniyta pampachay. Chay chhika juchasta chay tukuy chay ñuqamanta warkhurisqa kasharqa, jinapis Dios Señor Jesusta kachamun, payqa saqerqa cruzpi wañunanta, crucificasqa tukuy castigo juchasrayku. Señor Jesús wañun y kutirimuqtintaq nerqa tukusqaña, junt'asqaña. Kachamorqa Señor Jesusta Diosqa, chantapis uj misionta qorqa, wañuspa cruzpi pampachay tukuy juchasta tukuy runaspata. Señor Jesusqa wañuspa cruzpi tukusqaña tukuyma. Diosqa mayqen juchapis kachun, mayqen juchatapis runa ruwasqanqa Señor Jesucristo llawarin nejta mayllasqa kasan. Imaynatataq Bibliapi nin? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Tukuy juchallikurqanku. 24upi nillantaq, jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta. Señor, Señor Jesusqa castigota jap'ikun ñuqanchirayku, jinapis wañun crucificasqa chay redención nejta, Diospa gracia nejta. Mana imatapis ñuqanchis ruwanchischu, qhasillamanta Dios niwanchis qan cheqan kaj kanki, qanpata mana juchayki kanchu. Qanqa mayllasqa kanki, qanqa santo kanki. Tukuy juchasniyki pampachasqaña. Kay kashan palabra kawsayniyuq Diospata. Ñuqa huch'uy kasaspa iglesiaman riq kani. Mikhuq kani manzanata, kakita, waj chajrasmanta. Juchallikuspa sufriq kani. Jinapis Bibliata ñawirispa ñuqa kay cheqa kajta yuyarqani. Chay tiempopi 13 watayuq jinalla kaspa jinarqani. Jinapis Señor crucificasqa, jinamanta tukuy juchasniy pampachasqaña. Uj kuti Kimchonpi tiyasaqtiy tukuy mikhunayku tukukaporqa. Warmiwan khuska uj orfanatoman rirqayku Kimchonpi. Director kaypichu kashan nispa waturqani, imarayku jamunchu niwarqanku. Ñuqaqa yachachini waynasta, wawasta, Bibliata yachachini paykunamanqa. Ñuqa ni imatapis mañanichu. Pachajkuna wawasta orfanatopi kajkunaman saqoy ñuqa semanallatapis tukuy paykuna kay juchasninku pampachasqa kananpaq ñuqa kayta yachachisaq paykunaman. Chay directorqa qhawawarqa chantataq niwarqa jina ruway nispa. Warmiytaq himnosta yachachimuq rirqa wawasman y ñuqataq evangeliota. Directorqa tukuy ima parlasqayta anotaq. Payqa manchay gracias qosarqa ñuqa payman evangeliota predicarqani. Sukhayayña karqa. Payqa sumaq kaq mesata churawarqayku. Matrimonioyqa manchay kusisqa kasharqa, manchayta sumaqtapuni mikhurerqayku. Sukhayaykusajtinña watejmanta wawasman yachachej kayku chanta cenata qoriwarqayku, chaymanta wasiman kutiriyku. Ñuqa qhipaman kutirini warmi chay qhipapi kashan. Warmi ñuqa apamunay tiyan ñuqa k'acha qusa kani. Chantapis wasiman kutirimusqa manchay gracias qusarqayku chayrayku. Q'ayantintaq watiman ruwallarqaykutaq. Kinsa p'unchayninpi uj semanata ñuqa Bibliata paykunaman wawasman yachacherqani chay wajcha wawasman. Paykunaqa juchasninkuta pampachaspa manchay kusisqa kasarqanku. Wajchastas mana paykuna legal wawaschu kanku, director allinta paykuna qhawarinkanpis, chay wawasqa ñuqa qhawarqani directorta ñak'arichisqankuta, jinapis chay p'unchaypi manchay gracias qurqani, uj semana junt'ata wawasman yachachej kayku, sumaq mikhuyku y tutayajtaña kutirimunkichis wasiman. Uj tiempomanta askha tiempoña pasarpayarqa, uj kuteqa campañamanta pastor jamun jinata parlasqtiyku. Chay orfanatorioqa colegiopi tukun paytaj director karqa. Nichu pastor isuchu? Ah, ari payqa tatayku. Ñuqaqa chay manchay runa masi jina karqani chay wawawan. Uj p'unchay chanta parlayku pastor Isochuwan chanta suyani uj tiempomantataj willawarqayku wañupusqanta. Kunankama wawan sumaj apanakuni. Kay cheqapuni graciasta qochiwan mana ñuqa k'acha kasqayraykuchu mana chayqa tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj k'acha yanapayninta ma qhaway atinkuchu. Justificasqa kaspa qhasillamanta gracian nejta. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichiwasqanchisrayku, Jesús juchasninchisrayku wañu, Diospa gracian nejta qhasillamanta justos mana jucha kanchu. Imataj kanchis? Justificasqa kanchis. Chayrayku kay jina Bibliata ñawirispa mana juchasapachu kanchis. Chunka watayuq kasaspa mamayqa kunankama guerra 5 de juniopi tukukapun. Chaypi manchay sufre kayku p'unchay chaypi. Coreapi guerrapiña kasharqayku chaypi payqa wañuporqa. Chaypi chaypipuni karqa mamay bañomanta kutirimun indigestionwan kasharqa winkuykorqa. Mana yuyayniykuman chayarqachu hospital apanamanpis ma yacharqaykuchu ni yacharqaykupichu maypichus hospital kasqanta kinsa p'unchaytaña pay onqosqa kasharqa. Ñawisnin ñawpaqenpi mamayqa ñawisninta wisq'aykun chanta wañupun. Juch'uy kashajtiy mamay wañupun. Kuraj kaj kuraj kay usus kuraj kaj hermanay cuidawarqa qhawawarqa mamay jina karqa. Espíritu Santo Diospata munakuwarqa. Chantapis salvacionman apayta munawan. Bibliata ñawirispa tukuy cristianos Coreamanta nej kanku juchasapa kasqankuta, pero ñawisniywan mana ñuqa jinatachu qhawkani Bibliapi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kaykama juchasapas karqanchis ari. Chanta Qhepan chijllayninpi nin, jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús juchasninchisrayku wañun. Diospaj graciannejta Señor Jesús wañun juchasninchisrayku, jinamanta juchasninchisqa pampachasqa kasan qhasillamanta. Señorqa niwanchis justificasqa kasqanchista. Ima niyta munan kay? Dios niwanchis justos kasqanchista. Entiendenkichischu kayta? Uj doctor sumaj rejsisqa o uj filósofo sumaj rejsisqa mana chaytachu niy munan. Graciannejta justificasqa kanchis. Señor jinata niwanchis. Uj suparqan justo kanki jinata niwanchis. Cheqatapuni juchallikuspa waj chajramanta poqoykunasta mikhuspa ñoqa t'ukurej kani juchasapa kasqayta. Jinapis justificasqa kaspa, jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ima niyta munan kay? Señor Jesús wañun juchasninchisrayku, pay chay ratopi tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Dios niwanchis justos kasqanchista qhasillamanta. Bibliapi Romanos kinsa t'aqapi 23 24 ñawirispa sonqoy ukhupi ñoqa chaypi 10 wata kurajsiyoj kasarqani. Juchasneyqa ñoqa yachar chaypi cheqatapuni yacharqani juchasniy pampachasqa kasqanta. Ñoqaypata kuraj panay karqa, pay iwawarqa, escuelaman pay kachawaj, payqa pay iwawan ñoqata. Chay panaypaj ñawpaqenpi ñoqa nerqani juchasniy pampachasqaña kasqanta. Payqa manchay phutisqa kasarqa, niwarqataj ojsu pastornin juchayoj kasqanta, ancianopis nin juchayoj kasqanta. Imaynamanta qan niyta atinkiri mana juchayki kasqanta? Ni imata niyataqchu kani hermanasniypaj ñawpaqenpi. Chanta kinsa p'unchayninpi panayqa juchasninta pampachan. Señor juchasninchista pampachan tukuy runas juchallikusqankurayku, paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa juch'uy kasaspa ñoqa yacharqani juchasniy pampachasqa kasqanta. Iglesiapeqa niwaj kanku pastor nej juchayoj kasqanta, ancianopis. Qan imata yachankiri? Imaraykutaj qan yachakoj jina tukunki? Chay ratomantapacha juchasniy pampachasqa kasqanmantapacha manchayta Biblia ñawirej kani, askha kutita Biblia ñawirini, ñawirini, ñawirini. Mosoj kay mawk'a testamentopi ima. Bibliapeqa tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku. Pay juchasninchisrayku kasan chaypi, chay ratopi tukuy juchasninchis pampachasqa. Imapis kachun, imatapis nichunku wakinkuna ni chaymanta kaspa, kay palabraqa tukuy juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninta mana taripay atinkuchu. Jinaqa Diospilla qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Kaypi nisan justificasqa kasqanchejta. Ñoqanchisqa ñoqanchis Jesuspaj palabranpi creenanchis tiyan, askha kutita juchallikunchis kanpis. Jinapis Señor Jesús cheqan kasqayta niwan chayqa, cheqapunichari? Ñoqa cheqan runa kani. Cheqapunichari? Kunan p'unchaypi Pastor Oxupar kaypi sayasqa kashan predicaspa. Jinapis kay palabrata Jesús nin, tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios, ey, Oxupar qan cheqan runa kanki, jinata niwan. Fulano, qanpis cheqan runa kanki. Qan askha kutita juchallikorqanki, jinapis cheqan runa kanki. Qan arrozta suwakorqanki, jinapis cheqan runa kanki. Qan llullakorqanki, jinapis cheqan runa kanki. Jatunmantapuni mana entiendey atinchischu. Imaraykutajri? Cheqatapuni juchasninchista pampachan. Cristo Jesús redención ninejta ñoqanchis justificasqa kanchis. Jinata niwanchis kanpis askha pastor jina, waranqa pastor jina yachachiwanchis. Cheqatapuni uj jina palabramanta t'ukuyniykichis nisunkichis Dios juchamanta orqhonawanchispaj Jesús wañun cruzpi chanta kawsarimun chanta watejmanta chaypi ñak'arillantaj tukuy kayta uyarispa ñoqaykuqa creeyku. Ñoqa chunka watayoj kurajniyoj kashaspa cheqatapuni mayu yakunichu mayk'a watayoj kasharqani chay patapi 12 13 kasqayta Señor Jesús wañusqa cruz patapi juchasniyrayku. Juchasniytaj pampachasqa chayta niy munan. Mayqenta problema ay Oxu qanqa rijch'ariy aminachu kay pastornin juchasapa kasqanta ancianopis mana juchayoj kasqanta pitaq qan kanki ninaykipaj mana juchayki kasqantari? Cheqatapuni mana ñoqa allin yachanichu pero Bibliapi nin tukuy juchasninchis chinkarin mana condenawanchikchu pero imarayku qan jinata parlankiri? Pastornin juchasapa kasqan qanpis kikillantataqchá ninki. Qhatinanchis tiyan palabrata mana pastorpaj pantasqantachu. Qan astawan allinchu kanki pastormanta? Jinapis Bibliapeqa nin juchasniy pampachasqaña kasqanta. Ñoqata may ima ruway atinichu. Pastornin juchasapa kasqayta tukuyninku juchasapa kasqankuta pero ñoqaqa mana juchasapachu kani. Y Dios niwan mana juchay kasqanta chayqa imaraykutaq juchasapa kaymari? Munasqa wawqe masis tukuy pata tiyan t'ukuyninchis t'ukuyninchis qhepata tiyanchis juchasninchismanta mana kanchu necesidad oranapaj juchasninchis pampachasqa kanapaj imarayku Señor Jesusta kachamun Señor Jesuswan wañun cruzpi chay wañuynejta tukuy juchasninchis pampachasqa jinata nin Bibliapeqa kunan p'unchaypi ñoqa kayta nini chay nisqayrayku secta kasqayta ninku uj kaj gradomanta iskay grado kajmanta secta niwanku a Bibliapi sectachu sut'itapuni nin Bibliapeqa tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusmanta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku runa masis Bibliapi imatataj niri juchasninchisrayku Señor Jesús wañun crucificasqa cheqapunichari? Wañun cruzpi, payqa tukuy juchasninchista pakapun. Cheqapuni juchallikorqanchis, jinapis Señor Jesusqa cruzpi llawarinta t'aqaspa, llawarinta cruzpi t'aqaspa, astawan yuraj sit'imatapis saqen juchasniyta. Munayman qankunamanta mañayta. Kayta Pastor Oxpar nisan. Parlasan imaynachus palabra kasan kikinta. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor niwan, Oxupar qan justo kanki, manaña juchayki kanchu, juchasniykeqa llimphuchasqaña Señor Jesucristoj llawarnin nejta. Jinapis askha runas waqanku, jinata atormentakunku juchasapa kasqankurayku. Bibliapeqa ñoqa askha kutita Bibliata ñawirini, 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 watejmanta ñawirillanitaj. Chunka wataykama askha kutita ñoqa ñawirini. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qanqa justo kanki niwan Dios, Oqsupar qan justo kanki. Señorpaj llawarninejta mayllasqa kanki, santificasqa kanki. Dios niwanchis kay palabrata ñoqanchispaj imaynapis kachun, tukuy t'ukuyniykichista saqespa Diospa palabranpi creesunchis. Imatataj nin Diospa palabran? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chaypi creenkichischu? Qankuna juchasapaschu kankichis? Juchaykichis kachunpis, pero Cristochus nisunkichis justo kasqaykichista Dios Dios yachan. Imata ñoqanchis yachasunmari? Dios nisunkichis cheqan kasqaykichista cheqan kankichis. Askha tiyan kay palabramanta, mana kaynejllapichu. Bibliapeqa Jesús wañun juchasninchisrayku mayllawanchis llimphuchawanchis. Jinamanta juchasninchis llimphuchasqa kashan. Justificasqa kanchis qhasillamanta gracia nejta Diosqa niwanchis cheqan kasqanchista mana juchayki kanchu niyta munawanchis. Señorqa ñoqa juchallikuni, arí yachani juchallikusqaykita jinapis Jesús wañun crucificasqa juchasniykirayku. Cheqatapuni kay juchasqa pampachasqa kashan. Amén. Mana chaypi creeyta munajkunaqa infiernoman rinanku tiyan, mana kanchu, mana waj ñan kanchu. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chay ratomantapacha ñoqanchis purinchis, puririnchis tukuy suyusnejta rispa Estados Unidosman ñoqaqa canalpi predicarini. Chaypi chaypi runa kajkunataj waqaspa chimpamuwaj askha kutita chay kasharqa. Runasqa ninku juchasapa kasqankuta. Ñoqa rini pastorespa reunionninman rispa ñoqa payta willani paykunaman. Kay cheqa kaj kasan. Jinapis cheqatapuni ñoqanchis juchasapas kanchis. Jinapis Señor Jesusqa castigota jap'in juchasninchisrayku crucificasqa wañun. Imarayku? Mana infiernoman kachanawanchispaj. Janaj pachaman kachanawanchispaj payqa crucificasqa wañun. Jesús jap'in castigota juchasninchismanta, jinamanta juchasninchisqa wiñaypaj wiñaypaj pampachasqa kashan. Jinata niykichej. Munasqas ñoqaqa Quimchonpi kasani, Degopi kasajtiy, waj llajtaspi kasaspa askha kutita kayta parlani. Bibliapeqa Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qhasillamanta ñoqanchis cheqan runapaj qhawasqa kanchis. Mana kayqa pastor Oxparpa palabranchu, mana chayqa Diospa palabran. Tukuy runas juchallikusqankurayku mana Diospa jatun kayninta mana taripay atinkuchu. Ma Señor Jesusqa llimphuchawanchis, juchamanta kacharichiwanchis Diospaj gracian nejta. Jesús tukuy qankunata saqesunkichis cheqan runasta, chayrayku qankunaqa llullakuni, suwakuni, ch'awkiyani, tukuy chay junt'a kankichis kanpis chayqa. Si ujpatachus Jesuspa umanman yaykun chayqa tukuy chay juchas pampachasqa kashan. Amén. Señor Jesús manaña juchasapas niwanchischu, mana chayqa justos niwanchis. Palabra justoqa mana juchayoj. Chay redención Cristo Jesús nejta qhasillamanta kashan. Justificasqa kanchis. Kunanqa mana pastor parllachu, qankunapis Bibliata kicharispa qankuna kayta sumaj ñawirinkichis chayqa Askha kutita rikhurin kay Bibliapi juchasninchis pampachasqa kasqanta, astawan yuraj rit'imantapis kanchis nin. Jinapis juchasninchis pampachasqa kasqanmantapacha, Espíritu Santo Señor pata sonqonchisman chayan chayqa, manchay kusisqa kanchis kay fe kawsayta apaykachaspa. Señor Jesusrí wañun juchasninchisrayku sut'itapuni kaypi nisqa sut'itapuni kaypi juchasninchis pampachasqa kasqan. Jinapis askha pastores waj iglesiapi yachachisqanku juchasapa kasqankuta. Señor Jesusqa yawarninta t'aqaspa ñoqanchisrayku llimphu saqewanchis. Jinapis juchasapa kasqanchista niwanchejqa imaynatachus sonqonta Jesuspata nanarichinchis. Kunanqa Uyariychis Señor Jesuspa palabranta, tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kunanqa ñoqapis kurajña kani, qayllaykamusanña wañunay p'unchay, nichá kunan rato pachachu wañusaj, pero kanraj uj tiempitowan kashanraj ñoqapajqa. Chay janaj pachaman rispa ñoqa yachani Señor Jesús llawarnin juchasniyta pampachan, Diosniwan cheqan runa kasqayta. Amapis ñoqa janaj pachaman riy munaymanchu chayqa janaj pachaman risaj jina nisqaña kashan. Ñoqa chayrayku askha suyusman rini, chay chayman rispa sapa kuti chayman rispa ñoqata invitawanku paykunaqa waranqa runas presidentesman ñoqa kay evangeliota predicarini, chantapis askha masisniy tiyan paykuna presidentes kanku, pisillamanta tinkuni presidentewan payman kay evangeliota predicani, paykuna uyarispa kay Juchasninchis pampachasqa kasqanmanta paykuna kusikunku, askha kutita paykuna tantakuy munanku ñoqawan. Uj kuti ñoqa uj llajtaman rispa paykuna yacharqanku ñoqa chayman chayasqayta y chay uj campopi askha runas tantakorqanku. Askha runas kasharqanku chaypi imaynatachus juchasninchis pampachasqa kasqanta Jesuspaj llawarin nejta tijrarispa kayta runa masis Ñoqanchis askha bendicionta jap'inchis. Pantarqanchis kanpis, pero Señor Jesús justos kasqanchista niwanchis. Imarayku? Señor Jesuspa llawarninnejta tukuy juchasninchis pampachasqa kashan. Juchallikorqanchis kanpis, kay juchamanta pagaqa kashan. Señor Jesús castigasqa karqa, jinamanta juchasninchista pampachan. Runa masis pipis kachun. Manaña juchasapachu kanku. Bibliapi jinata nin, Juchallikorqanchis, pero chay jucharayku Señor Jesús wañun wañuspa llawarninta t'aqaspa tukuy juchasninchista mayllan. Jinamanta jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Juchasninchisqa Señor Jesús llawarnin nejta pampachasqa kasan. Chay llawarqa qori qolqe jina. Señorqa Cordero llawarnin nejta ñuqanchis juchamanta kacharichisqa kanchis, redimisqa, redención taripanchis. Señor Jesús remisionta qowanchis. Aleluya. Khuska takirisunchej. Khuska llawarninnejta juchamanta kacharichisqa kanchis. Runamasis, manaña juchasapachu kankichis, Señor Jesús llawarninnejta juchasninchis pampachasqa kashan. Tukuy hanaq pachapi tinkunanchispaj creyeychis. Juchasninchis pampachasqa kasqanta Señor Jesucristo nejta askha pacha qoykichis kaypi kunan tukusunchis.